en toda España, en la categoría de Airsoft. Que por cierto, mucha gente no sabe que podéis vender cosas de Airsoft a través de 1000 anuncios. En Wallapop no se pueden vender réplicas de Airsoft y cualquier cosa que consideren que puede ser para arma, aunque esto está muy entre comillas porque yo he subido cosas, accesorios para armas y no me lo han tumbado, pero cualquier cosa así ellos que consideren muy delicada, lo tiran el anuncio. Si queréis vender cosas de Airsoft tenéis 1000 anuncios como plataforma principal de venta de segunda mano sin duda, y si no tenéis bastantes grupos de compraventa de Telegram, de WhatsApp y cosas de esas.